Tutan ah mipi sinah keimah i ka ruahnak tete le a ṭha lai timi rak chim ṭhan kaa rak i zuam lai. A liamciami ka rak chimmi ah ka form ruangah ka aw a fiang lomi le ka aw a din tuk ruangah tlam a tling lomi tampi um lai. Sihmanhsehlaw a ruahzia na kan thiam lai tiah zumhnak ka ngei. Ruahnak tete zong ca in siseh comment in ruahnak na rak kan pek lawmhnak bia nan rak chimmi cungah tampi kaa lawm. Hi tuchun caan ah hin phun thum phun li in chim khawh kaa rak i zuam lai. A pakhatnak ah thongthlami an thlahnak kong he pehtlai in keimah ka hmuhning le ka ruahning ka rak langhter lai. A pahnihnak ah Chinram Laitlang i Pathian rianṭuanmi hna pastor te an cawlcangh ning kong he pehtlai in ka rak langhter lai. A pathumnak ah hi bantuk in miphun caah ruahnak catial in maw hi bantuk live thlahnak in maw a cawlcangmi tete tampi kan rak um. Cu hna he pehtlai in tlawmpal te ka ruahnak ka rak chim te lai. A palinak ah atu lio ral do cuahmahmi Chin kan ralkap pawl sinah biacah le lawmhnak bia vun chim dingmi te kha donghnak ah rak si te lai. Ok, si ahcun kan kal colh ko lai. Hi a pakhatnak ah nizan zahan ah khuakip ramkip ah thongtlami tam ual an chuak hna, an thlah hna. Cucu Min Aung Hlaing acozah nih zeidah timhtuahnak a ngeih i zeiruang dah a thlah hna timi hi tam nih cun kan thei dih lai lo. Sihmanhsehlaw a thlahnak a ruang cu thil ṭha lei panh ding ahcun a si lo timi cu a fiang. I atu ah ASEAN nih a ra lai dingmi i ton biaceih ruahnak dingah bia rak i kammi panga kha a tuah lo i meeting kai kho lo dingin thawngpang a rak leng. Kha ruangah khan a bik in thongtla a thlahmi hna hi si rua tiah keimah nih cun ka ruah. Cucu keimah ruahnak pakhat cu va si selaw i thongtla kong he ka chim duhmi cu khakha ASEAN meeting a kai khawh le kai khawh lawng kong kha a si lo i atu kanmah kan Chinram Hakha zongah thongtla 60 leng duhlonak langhtertu kan u kan nau le hna 60 leng thong chungin an rak thlah hna ti thawng kan rak theih. Thong a tlami pumpak in a chuakmi hna nan i lawm tuk lai. Chungkhar hna, sang le veng hna nan rak i lawm lai. Kanmah zong kan rak i lawm ve. Sihmanhsehlaw hi thongtla an luat thawng hin hlan i a rak kan dennak, a rak kan tuknak, a rak kan tinak kha kan thi a dai sual lai ti ka phan tuk ruangah hi thongtla he pehtlai in ka rak chimnak hi a si. Rallokap nih thil ṭhalo kan tuah lai an ti tik paoh ah lunglawmhnak maw, khuaruahhar maw pakhatkhat hi an rak tuah lengmangmi si. Tampi chim hau lo, nan rak theih dih. Cucaah atu zongah hi thongtla an thlahmi hna hi mipi lungthin zeimawzat lunghmuihter hna lai i an ruahnak tlawmpal kan thlen nawn hna lai i an ṭhutdir ning kan thlen nawn hna lai i cucu kan thlen nawn chung hna mipi an thisa a sami an thi a cawl cuahmahmi kha an thi kha tlawmpal a dai deuh lai. Cu hnuah zei bantuk dah kan tuah lai timi hi an tuah hrimhrim lai ka zumh. Keimah bantukin a zummi zong nan rak um ve lai tiah zumhnak ka ngei. Cucaah cun katkhat lei in thonginn in a kan chuah, kan luat, kan i lawm hna. Sihmanhsehlaw kha kan i lawmhnak kha kan innchungkhar le kanmah cung lawng khan si sehlaw atu lio i kan ram caah nunnak a pe ciami, a pe cuahmahmi, hrem a im tuahmahmi hna an ca hrangah philhpiak hna hlah usih. Kan thisa a lin a sa i a cawlcangmi kha dai sual lai ci u, kan thi a dai sual lai. Cucaah cun hi rallokap pawl nih hin zeidah timhtuahnak an ngeihmi a um hrimhrim lai. Cucaah cun i lawmh cu i lawm hna usih, luan tuk in kan thi dai sual lai. Cucaah cun remind pek bantukin hi thongtla an thlahmi kong he pehtlai in ka rak chim duhmi si. Cun a pahnihnak ah kan pastor te an rianṭuan ning, an cawlcangh ning zoh tikah cu zawn te ah pakhat te nawl kan duhmi hna cu keimah ka hmuh ning ka chimmi si. Keimah ka hmuh ning he nan hmuh ning he aa rak i khat kho men, a khat zong aa khat lo kho men. Sihmanhseh i sik ding le i al ding ah ka chimmi si lo i keimah ka ruahnak tu kha ka rak langhtermi si. I atu ah rallokap nih ram uknak ning lo cang loin an rak lak hnu in tuni ah khuadang ramdang chim rih hlah usih. Kanmah kan Chinram ah nusal pa zeizat, pasal pa zeizat, ngakchia pa zeizat dah an thih cang. Philh hrimhrim hna hlah usih. Kan lungthin chung kan catlap ah ṭial zungzal hna usih. Philh awk a ṭha lomi si. Cucaah cun atu lio i kan pastor te he pehtlai in chim ka vun duhmi cu naite ah Pu Ral Tu le Pu Hram Cung te tel in Thantlang ah rallokap nih an rak kahmi hna he pehtlai khan vun chim ka vun duhmi si. Pastor te hi a ngaingai taktak ti lo ahcun Pathian rianṭuantu, Khrihfabu khaltu, cawngtu a bikin an rian cu a pakhatnak a si. Sihmanhsehlaw Kawl holh in luhmuyi zongah an i telnak ding a lam tete le hmunhma um ve ko. Tulio ah Chin ralkap CNA siseh, CDF siseh, mipi kan zate nih ṭangrual tein hi uknak ṭhalomi rallokap pawl kan kah, kan thah, kan nawn lio hna ah zei ruangah dah ralkap he Kan ralkap pawl ṭuanvo ngeitu hruaitu hna theih lo kar in nan duh paoh in ralhrang pawl he biaruahnak nan ngeih. Zeidah nan duhnak a si? A ruah awk ka thei bak lo. Cucaah cun kan i chuahsual cangmi kha cu um cang sehlaw atu thawk hin cun a si khawh ahcun hi dothlennak kong he pehtlai in nanmah kha ṭuanvo ngeimi nan si lo. Nanmah le Khrihfabu le sang le veng ah ṭuanvo nan ngeihmi cu a um ve ko. Cucaah cun thlarau lei nan cawlcangnak ah mipi zeihmanh kan i thlak dingnak a lam um lo. Nanmah zong ramkhel lei kong le dothlennak ah nan thazaang chuah nan duh ve si ahcun nanmah ruahnak lawngin rian ṭuan ti hlah u. Na kan nawn dih lai. Ralhrang nih a kan thah dih lai. Kan pa le kan u le kan nau le dothlennak a tuahmi hna he hmunkhat te i kan cawl kan cangṭi lawngah hi teinak taktak hi kan hmuh lai. Cucaah cun kan pastor te he pehtlai in bia kan vun cah duhmi hna cu si. A liamciami cu kir ṭhan awk a ṭhat ti lo caah atu thawk in hmailei ram le miphun caah rian kan ṭuan lai nan ti si cun nanmah lawng ṭuan ti hlah u. A dilnak a saknak kan si sual lai. Cucaah cun ṭuanvo ngeitu hna he ṭuan nan duh taktak si ahcun pehtlaihnak ngei hna u law cuticun hnatlaknak he ram le miphun caah rak kan ṭuanpiak hram u ti kha pastor te kong he pehtlai in ka vun langhter duhmi si. Cun a pathumnak ah atu lio ah kei hi ka fim, ka thei ka tinak si lo. Ram le miphun cu Pathian nih pahrang a kan pek bantukin kanmah kan caan, kan thazaang, kan chawva in siseh a lam kip in a dirkamhtu lawngte kan si. Sihmanhsehlaw keimah zong kaa manh caan te ah hihi cu ṭhahnem santlai lai tiah news ka relmi chungin siseh, ca ka relmi chungin siseh, keimah ka tonmi, ka rak ton ciami he siseh, kan rak ton ciami chungin thil ṭha he aa tong thiam lai ti bantuk te lak in ka rak chim ve mi si. Cucaah a pathumnak hi ka vun chim duhmi cu la ka thlahmi Chin miphun ca a ṭialmi media dialo he ca a ṭialmi hna ruahnak nan chuah tikah hi ka bia hi a hmaan hi ka bia ning kal seh ti nan duh si ahcun ca nan ṭial tikah a lam kal kho lai lo. Cu lawng hlah nangmah na ruahnak keimah ka ruahnak live kan i thlah i kan chim kan ṭial kan post tikah kan lungthin aa khat lomi hmuhning cu zeitik hmanh ah aa khat kho lai lo. Cucaah cun mi pakhat nih na caṭialmi dohkal phun in ma biafak in ma an ti tikah leh vai tim lai ci. Leh nai tim a si ahcun ṭial loin kan um kha a ṭha deuh. Bia kan i al deuhdeuh, kan ṭial deuhdeuh, kan i al deuh tikah zeidah chuak ti ahcun personal in i huatnak, peng le tlang in i huatnak a chuak zungzal. Cucaah cun ca kan ṭial lai, live kan thlah lai ti ahcun mipi nih a kan ti tikah kan ing kho lai maw ti ruah hmasa hnu lawngah caṭial le live thlah hi i zuam hna usih ti zong kha van chim ka duh. A ṭial cuahmah mi keimah siseh nanmah a dangdang hna zong nih ca nan ṭial tikah siseh zei nan tuah tik paoh ah biachia in maw biafak in maw a kan ti tikah leh vai i tim hna lai ci u. Kan leh hna si ahcun thil ṭha nakin thil ṭhalo deuh a chuak khomi timi te kha keimah ka hmuh ning in a pathumnak ah vun chim ka duhmi si. A palinak ah kan Chin ralkap pawl hika hmun in salam kan pek hna. Nan cawl nan cangh ning a ṭha tuk. Khaleng khan kanmah zong thi cio usih kan cawlcang kho lai lo. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun atu Hakha i rallokap pawl a phan cangmi hna Falam le Hakha karah ni zeizat rumro dah nan thazaang, nan ruahnak, nan nun thap in na kan khampiak khawh a za tuk liangluang. Hi vialte na kan khampiak khawhmi hi a za tuk. Zei ruangah ti si ahcun nan hriamtlaihmi le an hriamtlaihmi aa dang tuk. Duhning in nan kap kho hrim hna lai lo. Duhning in mipi zong nih chawva in siseh thazaang in kan in pe kho hrim hna lo. Sihmanhsehlaw kan in pek khawhmi hna mipi nih kan in pek khawh chunmi hna chungin nan nun thap in hi vialte nan kham khawhmi nan tuah khawhmi mi hi vialte nan hliam khawhmi nan thah khawhmi hna le an mawtaw hi vialte nan hrawh khawhmi hi a phu ko a za ko. Nan tha chial hlah u. Atu Hakha an phan cang. Sihmanhsehlaw a rauh hlan ah nan rian nan pehzulh lai dingmi nanmah nih nan i theih ko kanmah nih chim hau lo. Nan tha i hrim ṭhan u. Nan hriamnam ṭha tein kholh ṭhan u, ṭaih ṭhan u. Nan hmanmi meithal kha a peng pawl kha ṭha tein hnawt ṭhan u. A rauh hlan ah lakhruakpi in raldo ding a chuak lai timi kha nan theih cia bantukin timhcia tein rak kan umpiak u law mipi zong nih nan hnulei tein kan in dirpi ko hna. I zuam rih ko u, i hrim cuahmah rih ko u. Nan hriamnam a biapi bantuk zongin nan lungthin a biapi tuk ve. Hriam le nam le lungthin a biapi bantukin mipi zong kan biapi tuk ve. Cucaah kan ralkap hna nih an tha an i hrim lio ah pakhat le pakhat bia-alnak caan si ti lo. An lungthin a thawhnak ding ca le an thazaang a caknak hna ding caah thazaang pek le chaw le va in siseh, hmur le ka in siseh, bia le hla in siseh, thazaang tu pek khawh i zuam hna usih. Cun pakhat te cu he pehtlai in vun tan ka duhmi cu ralkap nih oh sorry rallokap nih dalan thawngpang a petu a hlettu an ngeih bantukin kan ralkap hna nih kanmah mipi chungin kan ralkap caah dalan kan si ve hau. I nizan zongah ka rak chim cangmi kha dalan kong he pehtlai in mipi hna atu ral nih a kan naih cuahmah a kan lak cuahmah dalan kan ralkap lei ah ṭan khawh i zuam cio hna usih. Kan theihmi thawngpang, kan hngalhmi thawngpang, kan hmuhmi thil kan ralkap pawl caah hrangah a herhmi a si ahcun chimh khawh le kuat khawh le pekchanh khawh i zuam hna usih ti zong kha karlak te ah ka vun tan duhmi a si. Cucaah cun cu vial cu ka vun chim khawhmi siseh law atu caan zongah ka bia tete na kan ngaihpiak i hi nan ngaihmi hi nanmah pumpak ca zong ṭhahnem lai, a ṭhahnem zongah ṭhahnem lo zongah midang caah ṭhahnem lai nan ti si ahcun rak share piak khawh zong rak kan zuam ve hram u. Ṭangrual ṭi ko hna u sih. Teinak cu Bawipa sinin a rami a si bantukin a rami thil cu kanmah zong nih minung tuah dingmi kan tuah ve lawnglawng ah Bawipa sin a rami teinak taktak cu kanmah nih kan tuah lawnglawng ah kan hmuh ding a si caah kan thazaang thian hna hlah usih, kan thi dai hlah usih, ṭangrual ko usih, hmai ah nuar chin ko hna usih timi he ka bia ka donghter. Lawmhnak tampi ka ngei.